Hello, everybody. Hello, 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 hello. It's me again, your sister, your friend, Lady J. And if you have not subscribed for my YouTube channel, make sure you subscribe and hit the notification bell so that if I put more video, you will be the first person to know. And if you have subscribed here before, thank you and God bless you. Ah, my people, you know, this story wey I wan give today, na advice na this my lady, na she need. You understand? So the thing really dey touching anyway, but we have to say it so that make other people, make dem take learn. You understand? So this story today, my people, you know, so no be say this story na about maybe you dey plan with your husband, your man, maybe your man dey build house, dey do something, you wan dey plan with am, be say na your man, be say na your husband. No be the one wey never marry you o. The one wey be say na your husband and e don already marry you. Ehen, you fit dey plan with am. That one no be problem. No be the one wey never marry you o. The one wey never marry you, e get as e be o, my people. For me, e get as e be. And before you dey plan with man, make sure say that man na your own, and you know say e no get any cockroach for cupboard, e no get anybody. You know say this one na your own, na your husband. Ehen, you fit plan with am. I know say me, na advice na me dey o. This my platform na to advise our ladies wey dey get am wrong. You understand? So there's one lady wey call me, you know. So e say this thing dey really, like, e dey pain her, e really bother her. She wan cry out so that make people still learn from it. You understand? So this lady say him with this man, they don dey together for years. They don spend like 10 years together. They dey European country, you understand? So this woman now, they get three children together, him with this man. So the woman dey work. Na person wey be say where the country where she dey na working class. She dey really dey work. You understand now? She dey work. So as she dey work, as she dey receive salary, na so dey give am to the man. Make the man take dey, make dem take dey build house together as husband and wife, you know. So now I come ask am, this man don marry you. You know say many women, if they dey with man for house, because say they born for am, they'll say na their husband. Ehen. Some dey, they no really know the difference for husband and baby father. They no really know the difference. So now I come ask her, you, this man, he don marry you? He say he never put money, sha. Ah, ah. I was like, are you kidding me right now? This man never put money for your head. Now you dey call am your husband. Say, see me, that our mentality now. When man, e no go marry you, you say na your husband. Because him dey with am for house now, e don born for am now. If he say na your husband, I say man never marry you. Now you come dey plan all those things with am. Say all the money wey dey work, na say dey pack am give this man. This man dey till dey build the house, everything, you know. So now I say, okay, wetin come be the problem now? He said the problem now be say he no know say the man get another pikin somewhere. The thing, like, e come surprise am now. As he come know now say the man now get pikin for Africa. Now he say, God, which kind thing be this one? So he just come put himself now. Like, she come shock when the man come tell am now say he get the woman, the man get pikin for Africa. Now he say, God, wetin he go do now? And this house now, and that pikin now, na him be first. So she now don't know what she want to do now. Say, ah. So ever since these years wey me with you take dey, you no tell me. Now the house don complete. Now you wan come tell am now say you get pikin for Africa. So this woman say he no know wetin he wan do now. That house now, may God not let something happen tomorrow now, something happen to the man. The house don turn to the pikin, no? Now see am, my people. You see why they always dey advise our ladies, before you plan with man, make sure say that man na your husband. Make sure say you don know the everything about this man. Make sure say this man, he no dey lie to you. You understand? My ladies, this time wey we dey so, no be Make everybody dey wise, be wise. Make una dey cry out now. Make una dey talk una wetin dey happen to una outside. Make other people take dey learn. Okay, see this one wey happen to this woman now. How she wan waka now? He say he no just know. He say as she dey talk to me, so she vex comot for house. He say that is the thing just now. The man dey beg am now. Say abeg, he no know as he wan dey tell am ever since. Okay, wetin you say make she do now? He say he just dey confused. I say even me, this one pass me o. I don't know how I go take advise you for this one at all. This one, e pass me. Eh? So wetin she go do now now? He say he just tire, really. She no just know wetin she go do. You understand? So he say he need advice. He need make people give am advice. Say because she dey confused. You understand? So this thing, e dey happen to so many women. So many women just dey husband house, the man house. They'll say na husband house na dem dey. Whereas the man, he never even marry them. They'll say they dey husband house because my mates people dey talk say I dey man house. Dem go say they dey man house. Whereas they never marry. I no just understand una at all. Eh? Na love dey shack una reach like that. Wey be say man never marry una, una go dey call am my husband. And na their mouth go even sharp pass for husband. Eh? Okay, now, he say he no know wetin she wan do now. He no even know how she wan waka now. As now, na him money, in fact, na money big pass for the house. Now the man come dey tell am now say no be the, say he get pikin. Ever since, he no tell this woman. For years, 10 years, wey dem take dey, he no tell this woman. Eh? They go do am to your sister. They go, una dey fear God, all those men o. They go do am to your sister. Wetin you do this woman so? You get pikin, no be problem. Pikin na everybody own. Suppose you still tell her, she go still accept the pikin as her own. But if you tell am early, no be now. When everything don dey okay, na you wan come dey talk say you get pikin. Wetin you do so, oga? If they do am to your sister, as I first tell you before, you go like am. You go like am. Some of our men, una receive sense o. Wetin una dey do our women, eh? E no good. E no good at all, eh? E no good. If they do am to una, una no go like am. Wetin they no go do to you, no do am to another person. It's not good. Abeg, our ladies, make una dey know the man very well before una go dey plan with man. If you know say this man never marry you, everybody do him own. Everybody do him own. If you don marry, it's a different thing. You understand? Una dey wise. Una no dey, this time wey we dey now, everybody don wise. Open your eye. No be now women go see the form go for all those kind things. You know? No dey let man dey deceive una again. Eh? I no say no plan with your man, but make sure say the man na your husband wey you dey plan with and you don born for am, your children, na go still enjoy am tomorrow. Okay, now you no marry this woman. Even to even marry her for court, you no do am nothing. All because you get plan. Now you come dey beg am. Na love you love am like that, oga. Na love you love the woman like that. When you no tell am the truth at the beginning. When you no tell am the truth at the beginning, you know, I don't really understand the way some men take dey behave, eh? Eh? And now this woman dey cry, wey she dey talk to me with pains. She dey cry, say, God. Say, na now wey be say everything don complete, na dem come dey tell am, don wan dey surprise am inside now. So when she dey talk to me, I say, God, this one pass me. I have to bring this thing out. But I no go mention your name, you know. I have to bring am out so that make other people take learn too. You understand? It's not really good, eh? Wetin some men dey do. So, wetin don happen, e don already happen. So na advice na she need. So I beg my people, make una no insult her. If she don make mistake, she don make mistake. So na to just advise her how she go go about am. So I beg my people, make una keep una, Una put una comment for the comment section for my YouTube there. Abeg, una put una comment so she go watch the video later. Or if na voice record, una send am to me. So abeg, I'll still send am to her. Make she still take console herself. Abeg, una no insult her o. Nobody no fit fall victim for all those kind things. So thank you everybody and take care until I come your way next time. I remain Lady J. And our hookup is still there. Don't forget, if you need a responsible man and a responsible woman, you can contact Lady J. I'm here for you people. I'm here. Don't be shy. I am here for you people. So if you need a responsible man, a responsible woman, call Lady J. I will contact you and I will hook you up with better man. Wey be say you go dey with, you no go even date with. E go marry you fast fast. We no dey do all those kind relationship things here, all those kind. You come dey friend boy, you come dey wait for 100 years before una marry. No, this one, e go marry you. Everything go complete. Una go love each other. Una go born together. Una go dey enjoy una self. The guys, I dey enjoy myself for my husband house. So thank you everybody and take care. God bless you. Keep subscribing and keep sharing my video. So take care. Bye.